Hola chicos y chicas de YouTube, soy LoquendoPro 2.1 y el día de hoy les traigo un tutorial de cómo cambiar o configurar los sonidos de su PC. Fácil, rápido y sencillo. Bueno, vamos a empezar. Primero abren el Windows. Y luego abren el panel de control. Le dan cambiar el tema. Le dan el tema. Le dan sonidos y vean lo siguiente. Y vean lo siguiente. Les aparecerá un recuadro con cosas que ciertas personas no entenderán ni un carajo. Le dan a sonidos. Y en la carpeta eventos de programa ya podrán configurar lo que ustedes gusten. Bueno, eso ha sido todo y espero les haya gustado el vídeo. No olvides dejar tus preguntas en la caja de comentarios. Bueno, esta vez solo doy saludos a Diego Martínez, José Ángel Cruz Marcial, Piña no me acuerdo. Bueno, esos son los saludados, espero les haya gustado el vídeo. Si quieren les subo un vídeo jugando Super Smash Flash 2. Bueno, les dejo un saludito antes de despedirme, chicos y chicas, adiós. To my